Háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir, tekur næst til máls og talar fyrir hreyfinguna. Forseti og kæra þjóð. Þann 4. október síðastliðin flutti forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir stefnuræðu sína. Við það tækifæri safnaðist gríðarlegur mannfjöldi saman hér við Austurvöll, krafðist siðbóta og raunverulegra lausna. Fólki ofbauð afgreiðsla þingsins á skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis og sá tvískinnungur sem birtist í atkvæðagreiðslu landsdóm sem nú hefur verið kallaður saman yfir einu af þeim fjórum sem greidd voru atkvæði Mörgum ofbauð að þingmenn og ráðherrar sem sátu jafnvel í hrunstjórninni sjálfri tækju þátt í atkvæðagreiðslu félaga sína. Það þarf verulega fyrringu til þess að halda að það séu ásættanleg vinnubrögð. Annað sem fólki ofbauð var ástandið í skuldamálum heimilanna. Stjórnvöld hrukku í gírinn og skipuðu nefnd. Svo var beðið og beðið, niðurstöðu var að vænta eftir helgi eða í næstu viku og vikurnar liðu án þess að nokkuð gerðist. Það var ekki fyrir en fólk var farið að undirbúa jólin og kaus að hugsa ekki óbærilegt ástand skulda sinna að fjallið tók jóðsótt og það fæddist lítil mús. Ef einhver hefði sagt mér að eftir þau kröftugu mótmæli sem voru hér í byrjun þings að nú í júní árið 2011 sæti enn sama vanhæfa ríkisstjórnin án þess að hafa gert nokkuð til að mæta kröfum skuldsettra heimila annað en að þæfa málið í nefnd hefði ég talið sá hann sama eitthvað bilaðan. Hve lengi er hægt að misbjóða venjulegu fólki sem hefur orðið fyrir stórfelldum eignabruna og þurft að horfa á ævisparnaðinn sem það hafi lagt í heimili sitt fuðra upp í verðbólgu báli. Fyrir nokkru var hér umræða skýrslu sem fjármálaráðherra hafi laumað inn í þingið síðasta daginn sem leggja mátti fram þingskjöl til að tryggja að hún týndist nú örugglega í því pappisflóði öllu saman. Hún fjallaði endurreist bankakerfisins og merkileg heimild það ferli. Það var verulega ógeðfellt að heyra fjármálaráðherra Steingrím J. Sigfússon stæra sig að því að hafa endurreist bankakerfið á kostnað skuldsettra heimila. Ég hef enga trú á því að raunveruleg vilji hafi verið fyrir því í ríkisstjórn Geirs H. Haarde að leiðrétta skuldir heimilanna, en sú leið sem valin var í upphafi útilokaði það ekki. Steingrímsleiðin hins vegar leið kröfuhafanna, leið handrukkaranna. Hagnaðatölur nýju bankan eru innblásnar af uppreiknuðum lánasöfnum, en eru mörg lánin mun hærri nú en þegar þau voru tekin þrátt fyrir allar innborgarinirnar. Frá hruni segjast nýju bankarnir þrír hafa hagnast 139 milljarða. Þetta jafngildir rúmlega 5.525 milljón króna íbúðum. Til samanburða má nefna að fjárlög ríkisins á þessu ári eru 514 milljarðar og þar að fara 75 milljarðar í vaxtakostnað. Og enn berast fréttir af misheppnuðum skuldaúrræðum ríkisstjórnarinnar. Nú hafa 2.813 sótt greiðsluaðlögun en 10 mánuðum eftir stofnun umboðsmanns skuldara hafa aðeins 22 lokið greiðsluaðlögun með samningi. Þetta er enn ein sönnun þess að hinn sértæku úrræði ríkisstjórnarinnar í skuldamálum eru svo sértæk að þau gagnast eiginlega ekki neinum. Þá hef ég enn ekki minnst á mál þeirra ólánsömu heimila sem voru með gengistryggð húsnæðislán. Jólagjöf þingheims til þeirra voru afturvirk lög sem juku greiðslubyrði sumra lántakenda verulega frá hinni stökkbreyttu martröð. Margra ára vextir upp á alltaf 21% stig bættist við höfuðstólinn. 26 milljón króna lán tekið árið 2004 hækkaði til að mynda 30 milljónir. Er von nema útlendingar spyrji hvort hér sé virkilega ekkert fjármálaeftirlit. Forseti, við lifum á óvenjulegum tímum. Í hruni felast tækifæri og frelsi til endursköpunar til að byrja upp á nýtt með hreint borð, ákveða byggingarefnið, hvað skal byggja, hvernig og með hverjum. Ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttir
hefur unnið þrekvirki í að klambra gamla Íslandi saman úr fúnum spýtum. Í svona ástandi þarf Ísland á hetjum að halda. Nú reynir á fólkið því stjórnvöld valda ekki hlutverki sínu. Því að vera borgari fylgja ekki aðeins réttindi, heldur einnig skyldur og þegar stjórnvöld hafa villst svo af leið sinni að vonlaust er að þau rati heim aftur er það borgarleg skylda okkar allra að standa upp og knýja á breytingar með öllum tiltækum ráðum. Og Ísland á hetjur, rétt eins og Túnis og Egyptaland. Þótt að fleiri mættu láta sér málin varða og láta í sér heyra. Margir hafa staðið upp og sagt hingað og ekki lengra. Venjulegu fólki blöskra nefnilega svo forgjöf sem fjármálakerfið fær á kostnað okkar hinna og hetjur Íslands vinna því að gera landið okkar aftur að bærilegum stað til að búa á. Að öðrum ólöstuðum vil ég sérstaklega þakka hagsmunasamtökum heimilanna fyrir þeirra starf. Ef ekki væri fyrir þeirra málefnalega og vel rökstudda málflutning væri staða heimilanna enn verri. Forseti, í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis er mikið fjallað þá þöggun og skort á gagnrýnni hugsun sem hér var ríkjandi árunum fyrir hrun. Fæstir þorðu að gagnrýna, benda á að keisinin var ekki í neinum fötum og þeir fáu sem það gerðu voru hrópaðar niður af öllum fjölmiðlafulltrúunum, kynningarstjórunum og auðmönnunum. Ég hef miklar áhyggjur af því að sama meinsemdar ástandið sé að taka sig upp aftur. Fjölmiðlarnir eru laskaðir og hafa hvorki mannafl né fjármagn til að kryfja málin til mergjar. Þá er hluti þeirra í eigu voldugra hagsmunahópa sem hygla sínum. Í skýrslu rannsóknarnefndarinnar var háskólasamfélagið einnig fyrir harðri gagnrýni og of lítið virðist hafa verið gert til þess að bregðast við því. Undanfarið hafa borist af því fréttir akademískar stofnanir og sérfræðingar innan háskólasamfélagsins treysti sér ekki til þess að gefa óháð og faglegt álit á þeim málum sem uppi eru í samfélaginu. Sérfræðingarnir eiga nefnilega líka fjölskyldur sem þeir þurfa að sjá fyrir og stökkbreytt húsnæðislán sem þarf að greiða af. Heiðarlegt óháð álit gæti þýtt að viðkomandi sérfræðingur fengi ekki fleiri verkefni. Þetta höfum við séð fjölmörg dæmi. Þá eru enn stöður innan háskólana kostaðir að hagsmunaðilum. Því er það engin furða að sérfræðálit séu oft á tíum einhliða og lituð af sérhagsmunum. Meðan svo er erfitt að treysta nokkrum. Góðir Íslendingar, tíminn er skammur, það er okkar að standa saman og krefjast réttlætis. Hugrekki er allt sem þarf.